Salam alaikum. Talakor Madagascar. Ino vovô na rua. Atsika idikidikele Nosybe. Atsika boko midiki dego. Problem boka Nosybe o mapitomoagny olo resaka tany. Resaka tany Nosybe o tanin'olo fa titre bonne tanin'olo fa nin'olo igny ataondreo zebra force olo aby io zegny tany alafo amin'ny karany. Atsika samby atsika fo zo mandafo raha atsika amin'ny karany. Tanin'olo igny alegna zebra force alafo amin'ny karany. Magagaza ndraiky boka toetsika atsika Gasy ty. Karaha tsendriky hitako atsika Gasy boka ty nandeha amin'ny tanin'ny karany an'Indy agny nandeha niady tanindreo. Io zay raha magaga. Atsika ndraiky mangala tanitsika alena alafo amin'ny karany. Nosybe o maro olo mitomoagny o un problème ton zanatany koa. Itopy tany Nosybe o mandafo tanindreo amin'ny karany. Donc topy tany aby olo tompiny tany donc tsy magnepa ipetraka ao. Tsy magnepa ipetraka ao donc lo tompiny tany. Tany ipetrandreo rango depuis alegna zebra force alafo amin'ny karany manambola. Karany baka magnandevo atsika zio atsika côté eo. Karany magnandevo atsika mare. Karany mitondra Madagascar io. Zay raha ataony karany mety. Karany mitarima amboa nany magnekitry olo ao. Karany magnambara amboanao nagnekitry olo patron hoe meza 100 000 agny izy mandeha. Karany io me 50 000 agny izy mandeha. Olo io zegny fa tsisy droit olombelogno tsisy dikany fekiny. Tsisy droit olombelogno. Zay manamanambola zegny izy magnano zay raha tiany atao amin'ny namany. Izy zegny problème amitsika Madagascar. Malahelo olo amin'ny tanindreo. Alegna zebra force tanin'olo alafo amin'olo manambola. Olo koa zegny fa tsy manambola zegny a Madagascar izy fa tsy olombelogno. Leny manambola fo zegny igny ny olombelogno masinteny. Zay n'olo tsisy raha fambanibanian'olo fa dekidekin'olo fo tsisy raha tsy masinteny feky. Ndrindrandrindrany baka ny olo sahiragna tsisy ny atao igny baka tsy konten'olo olo fekiny. Donc ndragnahary fo donc mikonty izy olo fo ndragnahary nagnamboatra izy fa koa olo miragna izy tsisy olo mikonty izy. Igny problème ny Nosybe. Zay idzika amin'izovy mera koa. Mera mba mahazondraha hitako. Merany dego ndraiky merany sambava. Io mera mba mipetaka amin'ny place mba mera mba fa nahita fovoan'ny fiainana andafy. Merany sambava ndraiky merany dego. Sisy tany tsaratsara baka sambava zio ndraiky dego zio fotony mera aby io. Mera mba fa nina dibiera, nina chocolat andafy aty. Zay gaviandreo ireo magnano amin'ny tananandreo. Raha ngavio koa nareo merany dego tsy voateny ndraiky arenareo. Fa za magnaboaka hevitry naka merany dego, merany sambava. Zay mba hitako merany côté magnano fa koa baka merany Majenga, merany Nosybe, sisy raha mety ilaigna iro.
am mangaraka fidiananareo ndray koa ireo olo mera koa ty fidiananareo mangaraka manda mangaraka nareo fidy tianareo iavotro andeha aloha merany dego zay olo tsy nifidy merany dego io olo fa tsisy jery olo fa tsy mahera manjary ndraiky merany sambava zay mera tinao mety amenao 20 sur 20 5 nany mera roe io raha ngatako aminareo mera roe ty eliminenareo bajaj io komety tsy vote ndraiky raha volaniko arenareo onareo mpitondra fa zay managna soany magnambara elimine merany dego ndraiky merany sambava bajaj io magnampody atsika fara na ino moa Tanarivo tsy mampidiko bajaj amindreo zava Tanarivo mahita bajaj anareo Tanarivo anareo tsy mahita na reky atsika koty fo mangala foromboky nda tsy manjary jiaby io eliminenareo bajaj io zegny ny hitako atsika koty elimine bajaj aza pidirigny amy tanananareo mera ao fa sisy olo mavita mampidy zo fa anareo mera topo tanana anareo mikomandy amy tanana anareo karaha ataona mpatategna naka zapolo atsika fa tsy kotiny bajaj eky taxi tsika kotiny bemo golf audi reny kotiny taxi tsika iny taxi tsika bajaji raha fa tsy laindreo baka amy tany misy ro agny atrekinao amitsika ao mangala fo tsika izy koa mety misy elemera fangatanganay madiniky ty bajaji vangoa lingorozy tsy midriky dego fa io magnampody atsika fara raha ataonao mera 20 sur 20 matoky za magnaraka mera anao fa mera io fa tsy fidia anareo zany fidy mera io eky amy magnaraka mera io injona fa mbela amy plasiny nefa mitandatsika député izy zay fa tsy fidy volagna mera fa mbela io vita tandatsika mera koa izy zay fa tsy fidy fa mera fa mbela io anareo zany fidy mera fa injona fo za mbela amy plasiny merany sambava ndraiky merany dego zay mera mety posegny kolo magnara tsara posegny aza fidianareo eky mera io anareo za mifidy injona fo izy ambila amy place io vita ity folo tadiavina zay tsy mila kotran'io fa anareo koa niala merany dego io tsy haiko farany anareo fa boka mera io ao izy nagnano dego jiaby namboalana lala sisisiny jiaby namboalana namboalana jiaby amy sisisiny jiaby lalagna jiaby namboazava izy mamboda bazary alhamdulillahi vita bye godany bazary goda jusqu'à amy vity bye lera bi afany bazary io bye sorgna anao mera zala na tsendriky mibiagna izy ary fa hitanay raha io boka anao amin'ny vidéo fa ravoravo zay mahita nataonao mera isorako nandalo digo volako na fanaty araiky zasliche ndraiky anao zay mera hitako mipetraka amy plasiny mamera izy tsondrova koa sekreny mera managna droit anao amy rabe fa anao magnano mera zara anao te fovoarana eko anao jo misodidiky ty anao te pouvoir anao te fa come Nosybe député Nosybe il tatikirity sisy raha ilaigna ho sisy raha ity raha kotiny ilaigna tatikirity na merany Nosybe karaha zegny koa merany Mazenga député Mazenga sisy raha ilaigna reo fa député mpangalatra mera mpangalatra anareo mera magnano mera roe fo hita mera sambava mera dego anareo mera mipetraka amy place anao te pouvoirina amy Facebook ty hitanay raha jiaby mandalo eto ke raha angatany aminareo io bajaj io eliminenareo bajaj io atsika miala amy 4
direct mijoto amy bajagy maindreky fo zegny pouvoirina atsika niala amy 4 aly koty nandeha amy golf ody aia mijoto amy bajagy amy bodinô mera raiky taloha teo igny araiky presque mora feno ary igny mera nagnapody atsika fa koty bajagy antsasaka bajagy digo iny nazy napidiry ny bajagy sisy taratasy amizay bajagy jiaby automatique ho jiaby nagnararoto bajagy izy ilimine bajagy io mera anao mitondra ao anao le mandeha eo anao olobe ilimine bajagy mera zay fa mila mangala golfa Volkswagen ody zay mila andeha atao taxi fa tsy bajagy mandeha amy lalagna mihoko maratra olo jiaby amy lalagna tsy izy mihitsy ale mera anao mahay raha jiaby zay hitanao tsisy tany misy zo amy tany chinois ity izy boka iny andeha nalefa andreo apoubelle Madagascar ao bajagy malemy latsy anao lemy ino mahatsaratsarina agnatiny ody anao mahefa vola anao agnatiny taxi ody miandro bajagy mangala brazy izy mioko amy lalagna bajagy jiaby mitebiteby amy lalagna matevavy jiaby maratra anao boka agnatiny tragnonao bon normaly mody boka antalia ny zanaka ay mama kofa lopitary nagneny araka bajagy mioko amy lalagna io jeune mitondra ngengengeny amizay zegny sambaran'olo rafaka agnatsara andesindreo iny bajagy telo o ilimine izy mera ilimine mera zay fa ilimine bajagy mera adoso amitsika ao nabdiva fidiko anao tsy ilimine bajagy mera io fangatagnanak aminao monsieur le maire ilimine bajagy ouais Lalahy bonsoir bonsoir karakory zalo non ça va Zogbe eto mikarakara mikorokorana resaka Nosybe raiky de koty iteny mba tany mety volagny mba tany misy la famille tena volagny tena marindriny Nosybe raiky dego ya baka za fanarigny commencement io izy ty baka raha tsaratsara tian'olo koa province tsota ta Madagascar teo zandriko tsy nisy tsara nandritra dieko province io ndre vazaha ndre américain ndre chinois nahita tanànatsika io fa tafara niotafady olo zandriko diako niotafady maresaka loatra fiotagna fady navy io anao reniko teo ny korana bajagy ny mpitondra tsika an-tanàna io tsy haiko mason'ireo nandeha andafy nibiagna sany fody mariny volagna anao jusqu'à maintenant za tsy haiko mahita mera masolo mera dioko Nosybe na anao na za na atsika na ro atsika samby tompiny atsika tiara manjary korana to sananda io anao koa misy la famille Nosybe deja tseniky zandriko anao teo mivolagna toboky za silicien mariny za silicien nagnano tsy vitany tadio koa fa même tamile Nosybe teo izy nagnano zay farafara igny mety volagninay hitanay maso fotony aleva olo io Dar Salama io taloha io misy kanaliny rano mandeha ndranomasy agny io Dar Salama io anao baka amy Jambe io anao ndeha madiro kely anao tsy mody magnaraka lalabe anao baka Jambe io anao manapaka anao avy madiro kely anao mandalo devant tragno ny senga zio io
tsy hainao ny nataondreo ino manantony Marlin Club nandeha nagnano lakoro amin'ny lalana publique. Marlin Club gn'azovy piafa lalana io koa lalana publique izy koa boka olo fanjakana zay raha ataonao mety tsy raha hitan'olo ke zay boka volango aminao hoe fanjakana jony fanjakana business ro tsara amizao hoe jalany vahoaka fa ro mizaha fo hoe raha ty azo hoane vola ro mizaha avantage ro voilà boko vola io tsy hitanao mandeha ia fa hoe azo hoane vola biafa lalana jambe mandeha madio kely mandalo amin'ny trano zenka io teo lalabe publique aboka io nandeha atao vazaha retina nandeha nagnano barage amin'ny lalana rano rano afampaniana tsisy rano miboaka avapo tsisy resaka bajaj tiako anao nivolana bajaj io boka volaniko taminao hoe tsy haiko anao maregny ro nandeha Dubai anao naregny ro nandeha en Chine azalahy ndeha en Chine maro bicyclette ro tsy magnano taxi bicyclette bajaj tsy transport en commun azafady bajaj tsy transport en commun ko raha tsara tiako bajaj tsy natao transport en commun azafady aminareo déjà bajaj anao tsy sécurité tsy varavarana misy aminany tsy ceinture misy aminany aboka eo laroanazy telo mba atsika mba misy auto école feno an-tanàna ao zanahy mba magnontany eo auto école hoe les 3 roues manatao transport en commun 3 roues tsy natao transport en commun azafady Je peux parler, s'il vous plaît? Vous pouvez parler comme vous voulez, madame. Alors, on va parler de quoi, là, aujourd'hui, là, ce soir? Parce que moi, j'ai écouté depuis le début. En fait, moi, j'ai pas vraiment pas comprendre. Les Atina F qui nous tengani marni amni antitani à Madagascar, une radab. Tano Madagascar a manquera. Marron rahamanke, en fiena. D'accord? Non, ambarkonopka sika zegny andeha hagnano la fotony olo mitondratsika olo babatsika mitondratsika isan'andro io i Andry Rajoelina azafady za magnano agnaranana fiainana tsy hoe tsikiniko andeha nognino fa izy mitondratsika normal ataotsika aminany fo ny problème non tsy mangala kotsika jiaby malagasy atsika fampitanatagnana karaha ty atsika jiaby manonga fa atsika io misy égoïste aia tsenike na izy agnaboaka donc tsy haina zao olo égoïste ambana aty namany ka justement boka amboariko boka volagnanao zegny raha nabady izy io boka anao koa hitondra tanàna tokony haino hoe atandesiko ty makarakory vahoaka andesiko reto karakory fa anao kazafaly hoe aza député ao za maire ao za district ao za préfet ao za président république alohan'ny anao tondra tanàna anao renao madame alohan'ny anao tondra tanàna ianara tseniky le histoire ny tanànanao azonao fa atsiko any misy ministre any ao tsy mahay tantarany Madagascar azonao misy ministre ao tsy mahay tantarany Madagascar ao misy député tsy hainy aby tantarany tanànanany fa tsy volagniny foiky azonao ke ampodiko volagna anakahy bajaj tsy transport en commun azafady atsika misy raha raiky koa mampalahelo asa tsy azonono atsika mikoragna jo io raha io problème tsika adego ka justement ambesa volontary atsika tanàna farany nanjary aboko nanjary ary mbola manjary ambesa tany tatelaka na volaniko na bako mamaly s'il te plaît atsika jo io na volaniko za tsy mbola ela jo io
misy problema dego, in problema dego, iro pamitra nandena mitra sesely nandeza dingadinga. Ni sambondro bokango na bitata na lefando dego, ni nambelandro, sasany gadendo na pidindro prison. Ino mo hantony na nga pidindro ula be prison. Joyu kuranga yu, atkam kuranga joyu. Ke avy zany volagna baka zany. Samboro kuranga no ndranomasy. Azonao. Samboro kuranga ndranomasy fa za mbo ipody amin'ny bajaj io fa tsy mamango aminaka bajaj. Ya, sabe pudai kunasa askam kuranga hitanao io kabaro ndranomasy io. Atsika agnarany hoe manana ministère-ny ranomasy. Azafady. Atsika manana ataondro hoe APMF. Za aloha jusqu'à maintenant ambarako ny marina za tsy mahita ino asan'ny APMF. Azala anao zao APMF sambo mandalo ambony takoro tsy hitanao. Anao ndi vola aminaka fa sambo tsy hitanay. Avô tefantsofy miliara baka tsy hitany. Ka justement baka asa magnano dala hoe ka sambo mandalo ambony tranonay ao tsy hitanay. Oranareo APMF. Tione na nisa pareil zama. Io détecter raha jiaby mandalo magnodidiny Madagascar. Appareil io tsy hita, tsy entany mboany. Nandeha io. Parce que appareil relais par satellite, zay bateau en norme. Misy relais ny appareil io. Appareil io tsy hitanao Madagascar ao, tsy hainao nandeha io. Normal sambo midriky miboaka gratuit. Nonino tsy fanaratsika lalàna. Ke raha ino moa zegny gaga hoe sambo baka amitsika io izy tsy valana izy mamatana sesely mangaladingadinga. Anao ivolagna aminaka fa anao tsy nahita. Oratsika hoe atsika manana marine isaka 26 juin marentsika milahatra. Marentsika ma marine 26 juin sa marine an-dranomasina. Ino asandreo marine io? Sande anatona olo karaha nataondreo tamaritoka tary koa. Andeha naka olo andeha ngalarany. Asan'ny marin tsy atety. Mo hoe marin marine an-dranomasina zegny. Asanareo tsy antety. Fa matoa olo regny mitsangana jusqu'à CSR tiako Maurice. Anareo tsy navita asanareo. Aleo ambarany mary. Anareo tsy navita asanareo. Mikorana anao ranomasina frère. Ke Atsika misy APMF Diego. No Magaza. Nanino APMF nanyeko olo reto naterina Diego. Ya Magaza. No muda mitandazana ndo. Fa Magaza ma ino magnatona andena gadregna ro tsika mikoragna zo. Ino antona andena gadregna ro. Justement baka izy baka ambargonao zegny. Tena ino ro anako les gros poissons. Tsy saky samborigny. Nanino mas ino ma naviandro angaby nandena mitagny. Navian'olo boka navian'olo boka deko nandena mitagny. Atsika zao mareny monde entier zao voabaraka Madagascar. Azala. Alondra magnano tribunal. Atsika ino ma lan fanay. Naturo boka deko nandena mitagny sesely. Dika zegny tsy asa amitsika ho. Ko boka meny kuro ko natondro fotry asa iasan'olo. Ke izy boka ambargonao zegny avako. Le asa mihitsy nane eliminendro. Baka tsika tsisy, baka tsika tsy mpanarivo karaha ro. Zegny ny tegna mariny. Ke olo mitady vola ndraiky gadregna ndraiky iro zegny. Iro zao kotiny abosambodro boka tany. Zahana boka ambargonao frère, fako malibe igny. Olo topiny lavany, izy mitretre lavany nany, izy ndraiky ny gadregna. Azala, samy ranaka zany gadrenao. Andeha mo tsika tie. Tsy manana droit no tantara problème non. Karaha atao angalaka Tanarivo ni volagna. Na ino président vaza mitondra tsika ndraiky sambondro ny gadrenao tsika mikoragna zo kofa dindo prison. Efa zo volagna. Président vaza itondra tsika. Fa samborigny na di tsy mahazo volagna Madagascar. Fa no andeha koa izy boka ambargonao zegny. Atsika Tsisy fitondragna vahoaka fa tsika zao fitondragna amin'ny business. Afrique jiaby fa karaha zegny.
zay mandeha zay président d'Afrique hitanao président business io tsy atsika oza raiky zay gouvernement hitanao partout en Afrique gouvernement business oafa tsisy fitondrana hoe hitondra vahoaka mariny za raha mandalo Nigeria zo jutsa amy lalabe vahoaka noho ny fiainana lava mety amitsika koa mijotso amy lalabe tifirigny basy olo ka zegny ety boka ireo tsy mila atsika misy vola zava atsika teo olo savata agny misy vola parce que lavania agnaby vidy zava atsika teo ino raha ataondreo fa ela zany vola io tamy décembre za fa nagnanamosy ny elimindreo ireo lavany teteky mbo dirandreo katy akory tsy nidirandreo koa zao katy parce que katy andreo misy vola problème zay place misy vola reo mila io aty mamelogna atsika vatra Nosybe Ambanja Nosybe Dego Sangivorano toto ambili be jiaby katy mamelogna jiaby izy or tsy haindreo reo tsy raha tsy mahay allo volako hoe reo tsy raha tsy mahay fa reo mila mielimine atsika tsy miavance zay atsika côté tsy tiandreo miavance zay ny problème hitanao zoky be problème koa boka karakory matao atsika avance na anao tsy tia za tsy tia anao atsika koa ny pankaty tsisy tany tsara katy mandilitra tsalaka izy koa zo namelandreo katy io anareo tsenky teraka tamizay zandriko hitanao talohany katy antsalaka io tsabo légume teo nahitanao haricot vert teo nahitanao concombre teo nahitanao pomme de terre carotte nino vazaha koa fa niala navy atsika gasy mbola toratorana ely tsabo légume teo navy amizay katy katy tsary nisy olo nihina katy da dia botarika namonolo tsendiky za ty nihina katy raha vo 21 nanakazy isika vo za tsendiky namonolo ala za tsendiky verijeny nagnino ireo mavita mandafo XXL ireo mavita mandafo poster fotony baka à l'étranger fa zy koa fakantanana io tsy azo atao na ino toka gasy tsy mety tapoka andreo hefitry ny any parce que ireo mila mipitiky business do whisky champagne jiaby nino parce que toka gasy asoma olo tsy mampiasa toka gasy ndre reo io koa maty ane mbola reo fijoretsika amy toka gasy andesika fasan-drazagny io tsy libéré boka toka gasy libéré boka toka gasy karaha zay mandrandriba zay hetsy matakatra TSB ndraiky gold io fa mandrandriba rety leony volane ndraiky jembory ndraiky ino gandriaka ndraiky betsa zay leony volane fa zay kaza forcena ndraiky TSB ndraiky lafiera agny ane le problème anao koa mipoti anao amizay le bajajo anao koa mizaha bajajo io zandriko iro gnabo tegna topiny bajajo io ro gnabo fa reo manambejery anao mizaha bajajo ny Diego mazendano spetsa koa ia bajajo ndreo gnabo ro samby iro gnabo ia mazo ro gnabo fitondrana ao ro fitondrana ao koa topiny bajajo jiaby hoe olo nampidiky bajajo koa nampidiky bajajo tadigo mera taloha igny nampidiky bajajo to tsy ako zao fa i mera taloha igny mipetraka mora feno kambarikoanao zay tsy mamofo tanamandry azafady bokoa za magnano azafady amy ranabavy vanesy azafady aminao ranabavy koa nisy donc député nitio pe son âme danahary nagnano fahinana anany izy tsisy karaha Josan ny vola tsisy andra dirany bajajo antsoy anao tsy meta bajajo antsoy nefa antsoy tsisy bajajo c'est vrai Josan vola bajajo tsy miditra amin'ny antsoy eto anao tsy meta bajajo antsoy